Hola amigos, bienvenidos a una sección nueva de este canal Fotoesia, en la que vamos a dedicarnos a crear una serie de tutoriales con los que vamos a poder hacer efectos muy interesantes en Photoshop para darle a nuestras imágenes pues una vida y un aspecto pues más interesante, ¿no? En este caso, el primer ejemplo con el que vamos a trabajar es cómo crear destellos. Es un efecto muy vistoso y muy divertido y muy fácil de crear, con el que vais a sorprender bastante a todos los comentaristas y observadores de vuestras fotografías. Bueno, he elegido esta fotografía no por nada en particular, sino porque realmente me gusta. Es una fotografía realizada en Colombia, en la zona del eje cafetero, en un mariposario, y como veis, bueno, pues hay un colibrí que está bebiendo del agua azucarada. Bueno, pues vamos a empezar. En principio, lo primero que tenemos que hacer es crear una capa nueva. Vamos a utilizar el atajo de teclado Ctrl+Shift+N para crear dicha capa. A esta capa la vamos a llamar Destello 001, por ejemplo, ¿vale? Dejamos las funciones por defecto del cuadro de diálogo. También podríamos haber utilizado el comando de crear capa, cualquier forma de crear una capa que nos permita Photoshop. Y a continuación lo que vamos a hacer es coger esta capa, la que acabamos de crear, y la vamos a rellenar de color negro. Esto lo podemos hacer mediante el menú Edición, Rellenar, y lo podemos hacer mediante Contenido negro y OK. Bueno, en este caso, como veis, hemos básicamente tapado la fotografía, con lo cual pues podríais pensar que el efecto pues no está yendo por el buen camino, nada más lejos. El siguiente paso que vamos a realizar es ir al menú Filtro. Desde el menú Filtro vamos a ir a la función Interpretar, y allí dentro vamos a activar Destello. Se abrirá el cuadro de diálogo de las funciones de destello, y aquí lo que tenemos es que tener cuidado con una serie de aspectos que ahora os voy a comentar. Lo primero, deberíamos ser conscientes de que al mover el punto del destello, como veis, todo el efecto cambia de posición. Otra cuestión importante es el brillo. Si os fijáis, cuanto más brillo introduzco, más se marcan los bordes de la imagen. Esto va a ser importante porque no nos interesa que esos bordes queden excesivamente marcados. Por lo tanto, vamos a disminuir el brillo lo suficiente como para que aquellos bordes apenas se vean. Por ejemplo, yo voy a colocar el destello más o menos en esta posición, no os preocupéis, luego lo podremos ajustar un poquito, ¿vale? También podremos utilizar la función de tipo de lente, donde obtendremos diferentes resultados. Particularmente para este ejemplo, el que más me interesa es el zoom de 50 a 300 milímetros, con lo cual le daremos OK y obtenemos el efecto aplicado a la capa en la que estábamos trabajando, en este caso la capa Destello 001. Como veis, si lo que pretendía obtener era esto, pues el efecto, la verdad, es que no nos dice mucho, pero aquí es donde viene la magia de Photoshop. Una vez estando en la capa Destello 001, vamos a modificar el tipo de fundido de esta capa. Como veis, por defecto en la capa aparece como normal. Si desplegamos, aquí tenemos todos los estilos de capa, todos los fundidos de capa, ¿vale? Vamos a elegir la función Trama. La función Trama lo que consigue es que todos los colores, todos los píxeles más oscuros de esa capa sencillamente desaparezcan, y solamente aquellos cuyo brillo es mayor aparezcan representados, generando un efecto realmente vistoso de destello y de iluminación. Con la herramienta Mover vamos a poder reubicar la posición de este destello, como veis, hacia arriba o hacia abajo, pero cuidado, porque al mover el destello, si os dais cuenta,
van a aparecer esos bordes que os comentaba hace un rato, lo veis aquí arriba y a la derecha, ya que el brillo de esa capa pues ha quedado un poquito más elevado que el color negro. Tenemos dos opciones. La primera es dejar la capa como está, si el brillo nos interesa en esa posición, o la segunda es si el brillo no nos interesa en esa posición, imaginaros que queremos el brillo en este punto, ¿vale? Con lo cual obtenemos en esta zona de la derecha un marco un corte bastante visible. En consecuencia vamos a tener que ajustar los niveles de esa capa para hacer que ese borde desaparezca. Para ello, desde el menú de imagen, ajustar niveles, vamos a poder variar la cantidad de brillo y de oscuridad que tiene esta capa. Mirad, ¿os dais cuenta? ¿Veis cómo al modificar los tonos oscuros el contraste se ajusta y ese borde que en principio nos molestaba comienza a desaparecer? Obviamente esto tiene su contrapartida, ya que vamos a perder parte del detalle que habíamos conseguido con el efecto. Sin embargo, queríamos que el destello apareciera justo en esa posición y que los bordes de la capa desaparecieran. Una vez lo tenemos, le damos OK y ya tenemos nuestro destello completamente configurado. No obstante, podríamos realizar un siguiente ajuste. Como os decía hace unos segundos, no os tenéis que preocupar del color del efecto. ¿Por qué? Porque esto lo vamos a poder configurar mediante de nuevo la función imagen, ajustes, tono, saturación. Fijaos, mediante tono, saturación, y no os perdáis de vista que siempre estamos en la capa de destello, vamos a poder variar el tono de este efecto. ¿Lo veis? Consiguiendo el tono que quisiéramos en cada situación. Nos gusta este tono más amarillo, más próximo a ese tono real del bebedero, ¿vale? Podríamos modificar la saturación, con lo cual tendríamos unos colores mucho más vivos. Cuidado, no sobresaturar, porque al sobresaturar vamos a hacer que el efecto pues no quede natural, evidentemente, ¿vale? Pero sí, con un poquito más de saturación, ese efecto va a quedar bastante más interesante, más vistoso. Una vez tenemos esto, le damos OK y ya tendríamos nuestro efecto de destello completado. Guardaríamos la imagen y tendríamos finalizado el efecto. Bueno amigos, espero que os haya gustado, que os haya sido útil este tutorial y nos vemos en siguientes tutoriales.